Oeddech chi'n gwybod y gallwch chi ddylanwadu ar sut mae eich gwasanaeth heddlu yn gweithio drwy eich Comisiynydd Heddlu a Throsedd etholedig? Nhw ydy eich llais chi mewn plismona. Mae eich Comisiynydd Heddlu a Throsedd yn cael ei ethol gennych chi. Maent yn gweithredu fel pont rhyngoch chi a'ch gwasanaeth heddlu lleol. Rôl Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd yw bod yn llais y bobl a dwyn y Prif Gwnstabl i gyfrif. Mae pob heddlu yng Nghymru a Lloegr yn atebol i Gomisiynydd Heddlu a Throsedd, neu, mewn rhai ardaloedd, i'r maer. Mae eu cyfrifoldebau yn cynnwys pennu cyllideb yr heddlu a blaenoriaethau'r heddlu, sy'n cael eu cyhoeddi yn eu cynllun heddlu a throsedd. Maent hefyd yn penodi'r Prif Gwnstabl. Y Prif Gwnstabl sy'n gyfrifol am wneud pob penderfyniad gweithredol ar y blismona. Gyda'r Comisiynydd yn darparu trosolwg strategol i sicrhau bod cynnydd yn cael ei wneud yn erbyn blaenoriaethau lleol. Mae hyn yn cynnwys dyrannu cyllid gan y Llywodraeth ganolog a'ch cyfraniad at blismona o dreth y cyngor. Yn y pen draw, mae Comisiynwyr Heddlu a Throsedd yn atebol i chi. Mae Comisiynwyr Heddlu a Throsedd yn helpu i wella'r system cyfiawnder troseddol lleol drwy gefnogi dioddefwyr a lleihau aildroseddu. Maent yn gweithio'n agos gyda chynghorau lleol, gwasanaethau iechyd a grwpiau gwirfoddol a chymunedol i ddarparu dull cyd-gysylltiedig o ymdrin â diogelwch cymunedol, atal a lleihau troseddu. Mae gan y Comisiynwyr rôl bwysig yn comisiynu ac ariannu gwasanaethau dioddefwyr y gallwch eu defnyddio i'ch helpu i ymdopi ac adfer os ydych wedi dioddef trosedd. Mae'r Comisiynwyr hefyd yn helpu gwasanaethau brys lleol, gan gynnwys yr heddlu, tân ac achub a gwasanaethau ambiwlans i gydweithio'n agosach. Mewn rhannau o Loegr, nhw hefyd sy'n gyfrifol am sut mae gwasanaethau tân ac achub lleol yn cael eu rhedeg. Dysgwch fwy am waith y Comisiynwyr drwy ymweld â thudalen Rôl y Comisiynydd ar wefan yr APCC, Cymdeithas y Comisiynwyr Heddlu a Throsedd.